O talni bisingona kaisi sanmungno teya hasteni chief secretary ni thani deputation donani thangri tongo Vivekananda Bichar Mons kokti salo kaisa kokthum saklaimungni bisingtina omhai hene saka Vivekananda Bichar Monsoni tangkra Tapos Das Hasteo Rastrabadi hapang songsa jakmani yagulo bisi bruni bisingo rung kaham hukbar snamkhiri beraikiri te kami hamkrai khlai thaniwo sakthari samong tangka hapang Hasteo brirokni sakao phan boksinmung phekjaknai manino kasonani te samong sitra khlainai rokno domon khlai thaniwo haste hapangni yakomubo borom brythai klayo Abudai kaham ungkharini yapriwo sebo khlainai rokni yak belaino tongo hne wansugo Vivekananda Bichar Mons Haste hapangmo sebo khlainai rokni hamjanono wansugoi homeguard rokni beton bari renani promotion pujani bonus akorokno tino kokchap naharka aboni bagino Vivekananda Bichar Moncho hapangno hambaite kha kahambo yafarka kwbangmano Phiaba aboni yagulo hapang haste hapangni sebok rokni 31% diye tabubo rijagyako automatic DWR part time casual worker fixed pay employees contractual akorokno sebok khlainai rokno regular khlai jagyako hnei tabubo kokti samo Haktor hapangni thani rango simung manphono NSM ni sebok rokni thani bisini rang bisiwo experience bonus rijaglia Kubuni haste rogo NSM ni sebok rokno regular khlai jagoi paibaikha tirpra wokhe tabukbo borokno manthai bonase rijagyako Obo simiya haste ni Anganwadi worker tai helper rokno thani ni bisingo bo buri Khaksani bisingono mungsa rangni sebrjagya hanibo kok silchaka Vivekananda Bichar Moncho Bata khok nisai khlaijak phano Anganwadi worker helper no khobui homeguard rokno pension dijago bebagoi khok sinira Supreme Court ni dagimung manphano Anganwadi worker tai helper rokni gratuity no tino hapang tabuk phano Mungsabo kok samung naharia ko hne kok silchamung tisaka Vivekananda Bichar Moncho Asani sebo khlainai rokno sak tharui jai jaike samung khlai tongo haifano se asa facilitator by asani samung tangnai rokni talbrum brumno bata jotoi khokni saise tei talsani bisingo sal chinei samung tangna nango abahaino pump operation regani mid day meal ni samung khlainai rokni bata bari rena nobo khobui regular khlainani belai doro hne salaika Vivekananda Bichar Moncho Abono karibo hapangni joto sebo khlainai rokni homan manthai te samungni sebrui soi jongjak manthai transfer ni raidano tino bo sanmung tisaka Vivekananda Bichar Moncho Khurcha jakha joto samungno tino o talano hangkor phani yaktei chief secretary ni oro deputation donani thangri tongo Vivekananda Bichar Moncho Kokti salo kokthum saklaye omhai henino saka Vivekananda Bichar Monchoni tangkra Tapos Das Borokni o sanmung rokno supung jakha hanke hasteni lukurokni belaino kaham ongnai hene salaika hasteni sinai nungnai lukurok Bureau Report Kokharang